Уагъд ӕрцыд парламенты ӕртыккаг сессийы дыккаг рабадт. Райдианы парламенты сӕрдар арфӕ ныхӕстӕ схӕлар кодта дон ӕртыккӕгӕм февралы боны цытӕн. Банысан кодта, алкӕцы адӕймаджы хайбавӕрдта райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕныны хъуыддаджы, зӕгъгӕ, ӕмхуызон цӕттӕ вӕййынц нӕ адӕм сӕрбахъуыды рӕстӕджы ӕмӕ уый сӕрыстырдзинад у. Я еще раз хочу всех поздравить с наступающим праздником, праздником Дня Днем Защитника Отечества. Этот праздник для нас, для народа Южной Осетии имеет особое значение, потому что на протяжении многих годов нам всем приходилось вставать на защиту нашей Родины. Так что этот праздник касается всех, всех, кто в эти годы, начиная с 1989 года по 2008 год, и ранее наши деды, когда защищали Советский Союз, и после, когда нам всем пришлось отстаивать свободу и независимость нашей Родины. Так что всех вас еще раз с праздником. И я, конечно, извиняюсь и передаю вот эти пожелания от имени и президента нашей республики. В связи с плотным графиком он поручил мне наградить ряд депутатского корпуса и аппарата парламента правительственными наградами, медалями. И я эту миссию с честью и выполнил, с удовольствием. Я еще раз повторю, что все мы достойны, и смотря на то, что День защитника Отечества считается мужским праздником, это и нашу женскую половину можно поздравить с этим праздником, потому что они не менее, чем мы, именно терпели вот эти тягости, тяготы, которые выпали на нашу долю. Паддзахадон хорзӕхтӕ ӕмӕ кады грамотатӕ аккаг баисты иукъорд депутат ӕмӕ парламенты аппараты кусджытӕ. Фыдыбӕстӕ знагӕй бахъахъхъӕнын Уӕлахизы 10 азы боны цытӕн майданӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты парламенты аппараты кусджытӕ Битеты Валери ӕмӕ Джиоты Инал, депутаттӕ Икъуты Сӕрмӕт, Сланты Иван ӕмӕ Тедеты Артур. Парламенты кады грамотӕйы аккаг та бацис ӕдасдзинадмӕ хъахъхъӕнады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Бибылты Ацӕмӕз. Дарддӕр ӕркастӕуыд паддзахады сӕйраг финансон документмӕ цы ивындзинӕдтӕ бахастӕуыд, уыдонмӕ. Хӕбӕлаты Азӕйы информацийы бындурыл инвестицион программӕйы баззайгӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ хастӕуы ацазы бюджетмӕ. Сӕ нысан у ӕнӕивгӕ, фӕлӕ сӕ домдӕуы закъонон бындурыл сфидар кӕнын. В целом сумма увеличения нашего бюджета по расходам составляет 586 миллионов 39 тысяч 850 рублей. Как я уже сказала, основная сумма, то есть 539 миллионов, это остатки инвестиционных программ прошлых лет. В частности, из 2014 года, просто чтобы не было, уважаемые депутаты, у вас мысли, что вас кто-то пытается ввести в заблуждение, поэтому в пояснительной записке приложена таблица, в которой расписано, какие объекты, из каких лет и с какими суммами у нас остаются в остатке. Таким образом, 2014 год – это примерно 2 миллиона 986. Это речь идет о восстановлении и реконструкции газовых распределительных сетей. И эта сумма не закрывается по той причине, что в Российской Федерации Следственным комитетом ведется следствие по этому вопросу по завершению. И, ну, судебные решения уже были, есть апелляции. И после того, как этот вопрос будет полностью решен, мы этот остаток будем каким-то образом уже убирать. Из 2015 года остается 13 миллионов. Значит, это государственное финансирование проекта развития реального сектора, это 1 518 000, разработка проектно-сметной документации 2 миллиона 68 и выполнение работ в соответствии с особым планом инженерных сетей в городе Цхинвал. Это 10 миллионов. То есть я немножко хочу как бы для вас пояснить по поводу проектно-сметной документации. То есть эти остатки, некоторая их часть, она обречена на то, что мы их тянем, пока объект не заканчивается, потому что договора на составление проектно-сметной документации составлены таким образом, что последняя сумма, которая составляет 10% от всей стоимости сметной работы, она выделяется проектировщику только после того, как объект введен в эксплуатацию. Вот когда получается разрешение на его ввод в эксплуатацию, последние 10% проектировщик получает только тогда. Депутатон корпусы рдыгӕй бынат уыд фарстытӕн дӕр, цымыдис сӕ кодта иуӕй-иу хӕрдзты нысаниуӕг ӕмӕ бюджеты банысангонд цы фӕрӕзтӕ не рцыдысты, уыдон хъысмӕт. Бынӕттон радиокомпанийы скусынӕн цы передатчик домдӕ, уый фӕдыл фарст сӕвӕрдта профилон комитеты сӕрдар Ӕлборты Алан. Куыд зонӕм, ацы фарсты фӕдыл ӕрӕджы уагъд ӕрцыд комитетӕн сӕрмагонд рабадт дӕр. Я думаю, что если эта тема, она обоснована и нет других источников для того, чтобы это сделать, то на следующей поправке, которую мы, я думаю, что мы очень скоро к вам придем, потому что решение сопредседателей еще не подписано, оно будет подписано, как только мы определимся, с кем мы работаем, и это будет март, значит, тогда мы будем вносить изменения. Фылдӕр бӕрц хъӕлӕстӕй закъоны проект ивындзинӕдтӕ ист ӕрцыдысты. Уӕлӕмхас фарсыты хай бынат уыд парламентон фонд фӕстӕмӕ сӕндидзын кӕнынӕн. Ацы фарстыл акцент сӕвӕрдта парламенты сӕрдар фыццаг хӕдивӕг Гасситы Петр. Зӕгъгӕ, ахӕм фонд ис президентӕн хицауадӕн ӕмӕ кӕддӕр уыд парламентӕн дӕр, зӕгъгӕ, не мбӕстӕгтӕ парламентмӕ цы куырдиӕттимӕ цӕуынц, уыдонӕн фӕахъаз уаид ацы фонды уӕвынад. Те избиратели, которые голосовали за того или иного одномандатника, я подчеркиваю, именно за одномандатника, речь идет о них, они надеялись на то, что эти люди будут проводниками и проводником их, значит, их чаяний, их надежд, их каких-то проблем, решения их проблем. Спрашивается, как этим нашим одномандатникам работать, если на это у них возможностей каких-то дополнительных нет. К чему я веду? С той же проблемой сталкивается и председатель парламента. Я, как вы понимаете, сам лично знаю, какая это большая проблема, когда к тебе идет народ, и не один человек в день, а бывает и 10 и больше, и ты вынужден их отправлять, потому что не имеешь возможности им помочь, хотя даже какие-то, может быть, маленькие суммы бы решали эти проблемы. В связи с тем я бы хотел напомнить, что сейчас есть фонд у президента, фонд у правительства, и когда-то такой же фонд был и у парламента. Вот старожилы, которые здесь работают, наверное, скажут, что так оно и было. Я не знаю, по какой причине этот фонд был упразднен, но тем не менее сейчас, особенно сейчас, особенно остро возникает вопрос с этим фондом. Хорошо бы все-таки этот фонд как-то возродить, потому что, ну, он необходим. Он необходим как для работы самого председателя, так и для работы тех одномандатников, которым сейчас, я знаю, десятки, иногда сотни людей обращаются за решением каких-то маленьких, может быть, но очень важных для них проблем. И они не могут реагировать на это. Что касается партий, то там, конечно, тоже далеко не фонтан, но все-таки немножко легче, потому что каждой партии из бюджета выделяется определенная сумма каждый месяц. Вот я бы хотел все-таки, чтобы, я думаю, что меня поддержат логически, логика все-таки существует, наверное, в моем предложении, чтобы все-таки воссоздать этот фонд парламента, который бы был для решения вот таких вот неотложных каких-то проблем, чтобы 10 раз в день не приходилось председателю, равно как и одномандатникам, отказывать своим избирателям, тем самым, конечно же, роняя авторитет свой личный и парламента в целом в глазах избирателей. Ацы хъуыдыйы фӕдыл сӕ позицитӕ банысан кодтой финансты министр Хӕбӕлаты Аза ӕмӕ парламенты сӕрдар Тадтаты Алан. Как вы знаете, уважаемые коллеги, наше бюджетное законодательство, оно соответствует российскому законодательству. И точно так же, как присутствуют и предусмотрены два резервных фонда, это резервный фонд президента, резервный фонд правительства. Но более того, и в бюджетном кодексе Российской Федерации прямой запрет на резервные фонды законодательно представительных. Просто здесь вот запрещено. Уже на протяжении нескольких лет сталкиваюсь с этими вопросами, уже с момента моего избрания председателем партии. И я скажу, что это не столько решение проблемы будет, что мы будем все это на сессию выносить. Я вам говорю, что в первый же месяц весь бюджет, который нам выделит республика, в первый же месяц мы его израсходуем, потому что очень много людей, которые в этом нуждаются. Это первое. Я хотел попросить не столько Азу Константиновну, наверное, сколько Зураба Ревазовича довести до правительства, что именно одномандатникам, которые вот в прошлом году, через 10 лет опять у нас в парламенте есть одномандатники, чтобы те суммы, которые сегодня идут на поддержку работу партии, там же по численности членов фракций партийных, значит, выделяются, чтобы такие же суммы, там немного этих денег, там порядка 30 тысяч, по-моему, на одного человека. И вот эти же суммы, чтобы как-то вот этим одномандатникам обосновать. Районты цы бирӕфатерон арӕзтӕдтӕ цӕуы, уыдон фӕдыл ӕмӕ Мегафоны лӕггӕдты алыварс фарстытӕ уыдысты уынаффӕйы радондимӕ. Ӕрдзырдта сыл парламенты сӕрдары хӕдивӕг Чилӕхсаты Владимир. Районты кӕрӕдзинчы абон хӕдзӕрттӕ, корпустӕ уый хорз у. Фӕлӕ мӕ фӕнды зӕгъын афтӕ, фарон бадти аразын Жау дӕр, район дӕр, мӕ Знауыр район дӕр. Сты 18 квартиринтӕ, трехэтажныйтӕ. Сӕ сумма хицӕн кӕнынц 63 миллион рублей, ну, кӕм, кӕм, кӕм 57 та, ну, афтӕ, ну. Мӕ хуыздӕр уыд, мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ хуыздӕр уыд, нӕ? Ерын тустабын староста мах. Хисап мах, староста. Староста хисап. Адам кӕм сӕвӕрдысты, нӕ? Уыцы участок кӕй сӕвӕр кодтой, мӕ сӕ сбадын кодтой юрат. Сӕ хӕдзӕрттӕ ныууагътой, сӕ чосттӕ ныууагътой. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, что мах уыцы уже къарон адӕмы интерес мах уже кӕнӕм сафгӕ. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, что 63 миллионӕй мах нӕ бонмӕ балхӕнӕм 75-80 къадын хӕдзары. Вот суммы шахам теохан. Мӕ алкӕсӕдӕй могӕндӕр мах хъӕуы, сиахим часов ксӕрӕм уыцы хӕдзӕрттӕ. Уӕд уыцы адӕм, уыцы хъӕуы уже норохи тама. Ӕмӕ фӕнды цӕмӕй хӕмӕ кӕсӕм зӕбӕх, мӕнӕ абон уже завода уже ӕхгӕд куыстон территория хумӕцкахой. Мӕ кӕд гӕнис вӕд хицау уыцы фарста, уыцы просьба, цӕмӕй бахъуыды кӕнын мӕ. Кӕм 18 хӕдзар саразай семья, кӕм та 78 хӕдзар саразай адӕмагӕн. То есть уым дӕр уже мах проблема уже исӕм хуыздӕрӕн. Мӕн фӕнды фӕстӕмӕ зӕгъын мегафон тыххӕй. Мегафон тыххӕй мах хула шылдӕр мӕродмӕ, систа маш фарста. Хам Ирыстоны кӕд исчи исты аразы, то есть мегафонты кӕд фӕхаттам адӕммӕ ис ашрам махмӕ, куставиле. Уӕд ома аразынмӕ куса афтӕ, куыд нӕхи адӕмӕн хуыздӕр у. Нӕ хъуыдыдӕр афтӕ. Афтӕ хъуамӕ цӕмӕй йӕ сӕмӕстил. Абон ныр махӕн нӕ бон нӕу, цӕмӕй уыцы фарст аскъуыддзаг кӕнӕм. Да мегафон дӕр иттӕ нӕхӕтӕ сӕры цыдӕр хӕтӕ хисӕмдӕрги. Мӕ бон ис дис нӕ Да махӕй зонӕм, мегафонӕн куыстам ис акциятӕ. Ичи хицауадӕр акциятӕ. Хӕдӕвон ныхасӕ бон нӕ баныхас кӕн, мӕ шӕуй, хъуыдымӕ адӕмы тыххӕй. Уӕдӕ хӕдӕви абон се акциятӕ ис хицауадмӕ. Уыцы акциятӕ ӕрбарӕг, цӕмӕй адӕм усулӕфы. Мӕстӕй кӕд уже мегафонӕй баныхас кӕн, нӕ. Ӕз кӕнис уыцы хабӕрттӕ. Ацы фарстытӕ сты республикӕйы разамынады хъусдарды ӕмӕ сыл цӕуы куыст, банысан кодта йӕхирдыгӕй парламенты сӕрдар Тадтаты Алан. Буквально недавно президент встречался с представителями Мегафон российскими. И сейчас уже переговоры идут о приобретении нашей республикой 61% акций нашего оператора сотовой связи. И вот после этого приобретения этих акций мы можем, и поручение уже давно, Алан Юрьевич, на вашем комитете Хасан Иванович сам озвучит, что президент уже дал поручение комитету связи, чтобы разработали тарифы нашему населению. Это будет и студенческий тариф, это школьный тариф, и пенсионный, ну, тарифы, которые устраивают, вот, которых мы сегодня подчеркнули. Да? Так что вот комитет этот работает, уже разработал тарифы, и переговоры идут, чтобы государство имело 51% акций как Мегафон. Второе, Владимир Степанович, ну, наверное, Зураб Левадович тоже не в курсе, я по этим домам в районах зал и знал, уже разговаривал и с премьер-министром нашей республики, и с президентом нашей республики. Мы все знаем, что все министерства и все те люди, которые ранее отвечали за инвестпрограмму в Республике Южная Осетия, там все их поменяли. И мы обсуждали именно вопрос того, что по нашему и по ихнему мнению, если мы будем строить вот эти многоквартирные дома в районах, то волей-неволей мы будем неосознанно опустошать наши села. Потому что именно вот, скажем, Знаур, там сейчас 18 квартир, а в Знауре, в самом Знауре, нет, и сейчас поэтому притормозили выдачу этих квартир в Знауре. В самом Знауре нету 18 человек, которые остро нуждаются в домах. В самом Знауре. Значит, из деревень, из близлежащих сел должны туда приехать. И после этого этим людям, конечно, нужно будет еще и работать. И наше общее мнение и мое предложение было так, чтобы за эти финансы мы могли строить конкретному человеку в той деревне, где он проживает, где у него есть домашнее хозяйство, огород и все это. Это все они выслушали, они пообещали, что на ближайшем заседании межправкомиссии, конечно же, будет обсуждаться этот вопрос обязательно. Сессийы ма ӕруынаффӕ чындӕуыд ӕндӕр фарстыты фӕдыл дӕр. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн мадзӕлттӕ райдыдтой развӕлгъау. Нӕ Ирыстонӕн ацы бон уӕлдай нысаниуӕгджындӕр у. Знаг дӕсгай азты нӕ адӕмӕн нӕ дӕтты ӕнцойад. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр удвидар ӕмӕ ӕхсардзинад домдӕ абоны онг дӕр махӕй алкӕмӕй дӕр. Уымӕ гӕсгӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бон нӕ республикӕйы адӕмӕн зӕгъӕн ис у иумиаг. Чи фӕхъуыд йӕ сӕрнывондӕн, чи рхаста райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау, уыдон рухс нӕмттӕ та кӕддӕриддӕр уыдысты кад ӕмӕ цыты бынаты нӕ адӕмӕн. Цытджын мадзал куыд ӕрвылаз, афтӕ цалдӕр уагъд ӕрцыд киноконцертон зал Чермен-ы. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытимӕ ма нысангонд фӕцӕуы Республикӕ Хуссар Ирыстоны Гарзджын тыхты сырӕзты бон дӕр. Хайад дзы райсынц республикӕйы разамынад, хицауад, закондӕттӕг орган, министрадтӕ ӕмӕ ведомствоты ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Райгуырӕн бӕстӕйы раз алкӕцы адӕймаджы хӕс дӕр у ӕнӕивгӕ, ӕмзонд, ӕмвӕнд адӕмы та нырма никӕцы знаг басаста. Ӕддагон политикӕ ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон ахастыты фӕдыл парламентон комитет ӕркастӕуыд Хуссар Ирыстоны территорийыл фӕсарӕйнаг ӕмбӕстӕгты уӕвынады барадон уагӕвӕрды фӕдыл законы проектмӕ. Хастӕуы йӕм ивындзинӕдтӕ, кӕцытӕ бавдыстгонд ӕрцыдысты юстицийы министрады инициативӕйы бындурыл. Комитеты куысты хайад иста йӕхӕдӕг министр Лалыты Залинӕ дӕр. Уый фӕнысан кодта сӕ нысан бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕн. Зӕгъгӕ, тӕрхондонон приставты службӕйы архайды домдӕуы фӕсарӕйнаг ӕмбӕстӕгты рӕстӕгмӕ уӕвынады процедурӕ нӕ паддзахады территорийыл барадон ӕгъдауӕй сфидар кӕнын. Ӕмбӕстагдзинад бӕлвырдгӕнӕн документ нӕ республикӕйы территорийыл цы фӕсарӕйнаг ӕмбӕстӕгтӕм нӕ разына, уыдоныл ӕрвыст цӕудзысты рӕстӕгмӕ дарӕн изолятормӕ. Министры информацийы бындурыл ацы фӕнд рӕстдзинад райста ведомствойы ӕрдыгӕй дӕр. Уый хыгъд ацы ивындзинад сывзӕрын кодта фарстытӕ комитеты уӕнгтӕм. Рахастӕуыд фӕндон, цӕмӕй закъоны проекты уӕлӕмхасӕй бакуыста ӕмӕ уый фӕстӕ рахаста президиумы хъусдардмӕ. Нӕ горӕты ахуырадон уагдӕтты уагъд цӕуы фембӕлдтытӕ ныййарджытимӕ беседӕйы хуызы дзырдӕуы ахуыр-хъомыладон куыстыл, скъоламӕ бинонты хайбавӕрдыл сывӕллоны царды. Ныридӕгӕн ахӕм ӕмбырдтӕ уагъд ӕрцыд цалдӕр скъолайы. Беседӕйы хайад исынц ахуырады министрад, парламенты депутаттӕ, мидхъуыддӕгты управленийы ӕнахъомты фӕдыл хайады минӕвӕрттӕ, психологтӕ. Алкӕмӕн дӕр сӕ ис цы зӕгъой ӕмӕ цы бауынаффӕ кӕной, уый. Цы у абон скъола, цавӕр негатив исынц сывӕллӕттӕ кӕрӕдзийӕ ӕмӕ сӕм цы ӕмвӕзадыл ис иумиаг хъусдард. Фӕндзӕм скъолайы директор Туаты Мадинӕ фембӕлд бакӕныны фӕстӕ фыццаг рад акцент сӕвӕрдта иумиаг тыхтыл, зӕгъгӕ, хицӕнтӕй нӕ архайдӕн нӕ уыдзӕн ӕвӕрццаг фӕстиуӕг. Как мы все знаем, жизнь ребенка, наших учащихся, полностью зависит от двух важных сфер. Это школа и семья. Эти две сферы неразрывно связаны между собой. И, конечно, самая такая насущая проблема – это сотрудничество, сотрудничество семьи и школы. И вот эта задача, вот эта задача воспитания наших детей, оно возможно только при условии взаимодействия семьи и школы. Это является в наши дни и до нас тоже, конечно же, самой актуальной задачей школы. Ныййарджыты хъусдард цух сывӕллӕттӕ бӕрӕг фӕхицӕн кӕнынц се мгӕрттӕй, чи гуымирдӕр вӕййы, чи та ӕгъатырдӕр. Хъӕрмуд ӕмӕ ӕнгом бинонтӕй рацӕугӕ сывӕллон йе мгӕртты хсӕн нӕ вӕййы агрессивон. У нас самое главное – это в жизни нашего ребенка и даже наш, это ӕгъдау. Фыццагӕйдӕр азурӕм нӕ сывӕллӕтты гъдау. Нӕ сывӕллӕттӕ сӕхи куыд дарынц, сӕхи куыд хъомӕ дарынц, мах нӕхуыдтӕг нӕхи куыд дарӕм, не гъдау цы у, нӕ хӕдзары фарн цы у. Еднӕуи зӕй нӕ бакодтон, что сывӕллон цы хӕдзарвӕндагӕй сӕмбӕлдӕй нӕ, уый алхатт дӕр фӕзынын байдайы. Разыстут мемӕ. Ой, вӕййы афтӕ, что хӕдзары иухуызон у, уынгӕн дӕр хуызон сывӕллон. Фӕлӕ уӕддӕр алчидӕр йӕ сывӕллоны зоны, алчидӕр. Гӕнӕнимӕ ма майлты сразун, что мӕнӕ мӕ сывӕллон фӕлӕ ӕз мӕ зӕрдӕйы мидӕг зонын, что мӕ сывӕллон куыд у, мӕ цы у, уый алчидӕр афтӕ. Парламенты депутат адӕмон ахуыргӕнӕг Уалыты Розӕйы къухтӕй бирӕ рӕзгӕ фӕлтӕртӕ рацыд. Зоны сывӕллон уагахастӕн йӕ ратӕдзӕнты аххосаг. Зӕгъгӕ, сывӕллонӕн ма хъуамӕ рӕстӕг негативыл хъуыды кӕнынӕн, хъуамӕ ӕппынӕдзух ӕнӕвдӕлон ӕмӕ иумиаг контролы бын. Никакой родитель не захочет, чтобы его ребенок был плохим. Никогда, особенно папа. Вы знаете, у меня класс, где много разведенных. Ах, и увы, так получается у меня всегда. Но мне повезло, и Бог меня помиловал в том, что папы очень сильно переживают за своих детей, особенно за девочек. И это приятно и отрадно, потому что влияние отца это совершенно другое. Отец есть отец. Бакӕсут-ма, сжурын байдам, ирӕттӕм куыд баззади. Мӕнӕ дам нӕлгоймагӕн йӕ худ дӕр ауыгъд куы вӕййы байдон кӕмдӕр, уӕддӕр дам дзы бинонтӕ аргъуц кӕнынц. Мӕ уый тыххӕй ӕз иуы дӕр лӕгъстӕ кӕнын. Уважаемые папы, больше внимания уделяйте своей семье и школе, потому что школа вас любит. Вы муж... У нас в школе мужчин нет. И вы мужчины, и мы можем опереться в любое время на вас, потому что вы сила Южной Осетии. Дети ваше зеркало. Куыд ивигӕнӕн, мӕ сывӕллонӕн загъта, мӕн афтӕ нӕй гӕнӕн, мӕнӕ сарӕзта. Мӕнӕн мӕ госвигӕнӕн нӕй. Мӕ цӕстынгасӕй дӕр кӕнын чыпсӕн. Афтӕ ӕз журын, мӕнӕ афтӕ хъуамӕ сараза ми аразы. Мӕ куы нӕ саразы, уӕд ӕй иумӕ саразӕм скъола. Только вместе и слаженно мы можем победить. Психолог Гӕбулты Индира сывӕллоны негативон уагахаст бӕтты бинонтимӕ. Ныййарджытӕ сты сывӕллоны уагахаст аразӕг. Рӕзгӕ буар, хъуымацы гӕппӕлау йӕхимӕ цъиры ӕппӕт дӕр. Цы фӕфылдӕр вӕййы негатив ӕви позитив, уый рахӕссы сывӕллон дӕр ӕхсӕнадмӕ. Это мое глубокое убеждение. Сколько бы мы сегодня не ругали друг друга, сколько бы мы не хвалили друг друга, мы будем всего лишь констатировать факт. Вот это так, это так, это так, это так. Пьют, курят, не ходят на... Это констатация факта, да? То есть вот свершилось уже. И мы об этом говорим. Но мало кто и мало где на вот этих всяких конференциях и собраниях говорит, да, это есть, да, это так. Что с этим делать? Где выход, чтобы вот такого больше не было, из того, что нам не нравится? Ӕмбырды бирӕ дзырд цыд сывӕллон ахуырхъомыладон фарстытыл. Нӕ сомбон, нӕ фидӕн кӕуыл бӕттӕм, уыдон хъуамӕ уой бӕллиццаг. Иу сывӕллоны рӕдыд ӕндавы иннӕтыл ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ проблемӕ свӕййы иумиаг. Иумиаг тыхтӕ, иумиаг куыстӕн никуы уыд ӕппӕрццаг фӕстиуӕг ӕмӕ ӕмбырды райдианы скъолайы директор куыд банысан кодта, фыццаджыдӕр скъоламӕ ныййарджытӕ. Уыдон хъуамӕ уой сывӕллон кӕмӕй аргъуц кӕна, ахӕм ӕнгом цӕдис.